SPD-nya, speednya. Ini slot 1 yang 2 GB, slot 1 yang 2 GB. Ini keterangannya, port 1,5, dan ini yang kita tambahkan tadi, slot 2. Nah, ini sama DDR3 ya. Halo, selamat malam. Kembali lagi dengan channelku. Terima kasih teman-teman yang sudah kembali mampir. Sorry, sedikit pilek. Oke, kali ini saya akan coba jelaskan, juga berikan langkah demi langkah apa yang perlu diperhatikan sebelum upgrade sebuah laptop. Di sini untuk percobaan sekaligus laptop saya sendiri, saya memakai laptop Toshiba tipe Satellite Pro C640. Kira enggak? Nah, Satellite Pro C640. Oke, kita nyalakan saja langsung. Oke, sekalian menunggu booting, saya ingatkan lagi untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa untuk diklik subscribe yang ada di sini. Bukan. Di sini bukan. Ya, di sini yang ada di tombol ini, yang merah kecil ini loh. Iki. Biar selalu mendapatkan update terbaru dari videoku. Oke, di sini yang perlu saya jelaskan, setiap laptop itu yang bisa di-upgrade itu hanya di CPU, RAM, dan juga hard disk. Oke, sebelum kita melakukan semua itu, mengupgrade, malu-maluin aja ini gratisan, mengupgrade komponen tersebut. Di sini di tutorial kali ini saya hanya akan mengupgrade RAM dari laptop ini. Jadi teman-teman yang pingin mengupgrade RAM-nya nggak perlu pergi ke tukang servis karena biayanya pasti beda. Cukup beli RAM-nya saja, karena saat ini RAM laptop bisa dibilang tergolong murah meriah. Oke, yang kita perlukan sebelum mengupgrade sebuah laptop itu adalah sebuah software yang bernama CPU-ID atau CPU-Z. CPU-Z ini langsung aja kita buka. Kalau di HP juga itu ada CPU-Z. Itu adalah sebuah aplikasi di mana aplikasi ini memberikan informasi tentang hardware yang ada di dalam laptop ini. Oke, ini contohnya. Saya perbesar dulu. Shoot. Geser dikit, shoot. Ke bawah dikit, shoot. Oke. Di sini saya memakai di laptop ini masih bawaan semua. Prosesornya Intel Core i3, lalu clocknya ini soketnya, soket 989 LPGA. Ini clocknya 2,53 GHz. Oke, lengkap semua ya. Untuk CPU-nya, ini mainboardnya Toshiba. Ini memori. Ini adalah RAM-nya. RAM. Di sini di RAM ini ya, untuk teman-teman yang ingin mengupgrade CPU, contohnya, ini contoh. Teman-teman harus masuk ke situs Toshiba itu sendiri, lalu memperhatikan prosesor tersebut
sanggup sampai ke tingkat apa yang paling tinggi. Begitu juga dengan memori ataupun RAM-nya. Untuk RAM itu tersendiri, yang perlu diperhatikan sebelum menaikkan RAM itu adalah kalau di aplikasi ini dia di SPD. Nah, di sini akan lebih jelas. SPD, kita klik. Nah, teman-teman yang harus diperhatikan itu ini sebuah contoh RAM originalnya ataupun bawaannya. DDR3, ini bandwidth-nya PC3 10700, 10 PC3 10700 667 MHz. Oke, single artinya cuma satu. Ini dari brandnya, mereknya. Lalu yang kedua yang harus diperhatikan itu adalah voltage. Nah, di sini dia. Voltage ini di sini 1,5. Sebelum teman-teman membeli sebuah RAM laptop, banyak sekali RAM laptop yang beredar, namun beda-beda voltage-nya. Ini adalah salah satu yang harus diperhatikan sebelum kita membeli RAM untuk mengupgrade RAM dari laptop kita sendiri. Jadi kalau teman-teman beli RAM, perhatikan PC-nya. Contoh ini PC3 10700 667 MHz dengan voltage 1,5. Jadi saya harus menyamakan menyamakan dari voltage-nya juga jenis PC-nya, bandwidth-nya. Oke. Ini RAM bawaan saya ini 2 GB ya. Kita akan cek. Sebelum ke langkah selanjutnya akan saya lengkapi untuk tipe laptop ini. Untuk satelit Pro C640, CPU-nya hanya bisa di-upgrade sampai i5 ataupun i5 maksimalnya. Untuk memori di situsnya itu diterangkan dia maksimalnya sampai 8 GB. Nah, namun untuk di grafik itu tidak bisa diutak-atik. Artinya dia sistemnya sistem chip tanam yang tidak bisa untuk diganti-ganti. Ini benchnya oke, sudah. Nah, kembali kita lihat RAM-nya di sistem DX Diak. Kata enggak? DX Diak di run CMD. Untuk masuk ke sini kita pencet Windows dan R. Oke. Kita ketik DXDIAG, enter. Ya, sama saja. Nah, ini adalah direct install-nya. Close. Nah, di sini jelas terlihat merek Toshiba, satelit Pro C640, BIOS sekian, prosesor Core i3, 4 CPU, memori 2 GB. Oke, di sini jelas. Displaynya di sini diperhatikan dulu. Di sini approx total memorinya 762 MB. Nah, ini dengan sistem RAM 2 GB. Oke, di sini sebelum kita lanjutkan, saya sudah membeli sebuah RAM laptop. Kita matikan dulu. Oke, matikan shutdown.
Oke. Shoot. Mati. Keluarkan jaminnya. Oke. Kita matikan. Ini adalah RAM DDR3 4 GB. Oke, oke, kelihatan ya di atas. Nah, sebelah kiri 4 GB. PC 10.600 itu sama dengan 10.700, itu termasuk sama. DDR3 berarti sama persis dengan tadi yang ada di CPU Z di sistemnya. Oke, langsung saja kita upgrade. Ini yang punya saya yang satu ini yang 4 GB, tadi bawaan sistem 2 GB, jadi kurang lebih kita akan menaikkan RAM yang 2 GB ini di laptop ini menjadi 6 GB. Sadis. 6 7 6. Oke, langsung saja langkahnya. Setiap laptop di belakang ini ada tempat RAM dan hard disk. Jadi untuk mengganti RAM kita tidak perlu membuka baut-bautnya, hanya membuka satu baut yang ada di sini. Atau biasanya di laptop-laptop lain itu disediakan sebuah tempat petak. Biasanya itu ada petak kecil, pokoknya dia sejenis tempat gitu yang bisa dibuka dan disediakan satu baut. Ini berhubung bautnya sudah saya buka, untuk mempercepat dan mempersingkat kita akan buka. Oke, langsung saja. Ini adalah hard disk. Untuk kali ini kita bukan mengupgrade hard disk, namun untuk hard disk bisa di-upgrade ke tipe SSD yang sekarang lagi musim-musim dan paten-patennya. Ini masih hard disk SATA yang biasa ya, masih yang biasa. Lalu inilah RAM kita. Oke, di sini inilah RAM bawaan kita 2 GB. Di sini tulis 2 GB. 2 GB sekian. Coba saya perjelas dulu. Mudah-mudahan terlihat tuh. Kelihatan nggak? Kelihatan 2 GB ini. Oke, jelas banget. 2 GB. Di sini ya. Iya. 2 GB. Ini ada slot satu lagi di atas. Nah, setiap pabrik itu menyediakan slot tambahan untuk upgrade. Oke, karena ini maksimalnya bisa sampai 8 GB. Untuk kali ini saya menaikkan menjadi 6 GB. Kita tambahkan satu lagi ke slot yang di atas. Dilihat aja sistem slotnya, itu termasuk gampang. Oke, masukin aja seperti ini ke slotnya dan tekan ke bawah sampai bunyi truk, dia oke masuk. Lalu kita tutup kembali. Dan kita baut. Jadi sebelumnya udah saya buka dulu bautnya untuk mempersingkat. Oke, sudah. Lalu kita coba untuk menyalakannya kembali. Tada. Laptop ini adalah laptop Intel jenis bisa dibilang keluaran lama sebenarnya. Namun kalau kita upgrade dari sisi CPU ataupun RAM-nya, kalau CPU memang hanya mentok sampai Core i5 i5. Cuma RAM kita bisa upgrade sampai 8 GB.
Dan 8 GB itu bukan sedikit, 8 GB itu wah. Jadi jika teman-teman ada yang contoh seperti ingin menginstal Nox Player ataupun aplikasi-aplikasi berat, game-game berat, dilibas habis bros. Oke, ini kita sudah naikkan menjadi 8 GB dan kita lihat di sistemnya apakah perubahan-perubahan yang ada di sistemnya. Oke, pertama sama seperti tadi, langkahnya kita lihat makin cepat. Kita buka CPU AD ataupun CPU Z untuk melihat sistem yang sekarang. Nah, oke, saya akan perbesar. Oke, di sini untuk CPU-nya tetap ya, karena kita tidak melakukan perubahan di CPU. Nah, namun untuk memori, nah ini dia. Jadi tipenya DDR3 sama, channelnya dual artinya dua-duanya sudah kita pakai. Oke, SIS 6 GB. Oke, DC mode simetrik. Oke, ini adalah frekuensinya sama ya. Oke, sama-sama kita lihat speednya. Ini slot 1 yang 2 GB, slot 1 yang 2 GB. Ini keterangannya port 1,5 dan ini yang kita tambahkan tadi slot 2. Nah, ini sama DDR3 ya, sekian, PC bandwidthnya sama dan voltage-nya juga sama. Jadi itulah yang perlu diperhatikan. Dan untuk perbedaan di sistemnya itu yang sangat terasa itu di sistemnya. Kita masuk ke CMD lagi dengan cara seperti tadi di XDR. Oke. Nah, di sini kita bisa lihat ya teman-teman ya. Sekarang RAM-nya sudah 6 GB kedetek. Artinya sudah bertambah 4 GB yang kita tambahkan tadi. Lalu efek yang paling terasa sekali di laptop ini adalah di display layar. Nah, di sini approx total memorinya menjadi 1 GB lebih. Nah, di sini terdeteksi 1 GB 306 MB. Nah, disinilah letak penambahan dari approx memori RAM tadi. Jadi dia tidak hanya menambahkan RAM tersebut untuk sistem kerja dari RAM-nya, namun RAM juga ternyata berpengaruh ke besarnya total approx memorinya ke display-nya, VGA-nya maksudnya. Ini adalah VGA, jadi semakin enteng. Untuk game-game yang lumayan berat ya lumayan bisa lah, tapi nggak berat-berat kali ya. Oke, demikian tutorial saya sekali ini. Kembali saya ingatkan teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe-nya untuk membangun channel ini agar bisa menjadi semakin lebih baik. Terima kasih yang sudah menonton, and God bless you.